Opinion, entrevista ku pa informá bo den tur tópiko. Entrevista ku obhetividat ta nos mishon i nos vishon. Entrevista ku polítika, farándula, aktualidat. Entrevista ku una nobo konfiansa. Entrevista ku. Un bon tardi na boso tur ku a sintonisá e programa awe riba e plataforma Entrevista Ku. Ku awe ta bai introdusí un programa nobo, un programa al kaso, un programa refreskante, informativo, dinámiko, ku enfoke riba esnan ku mente habrí, ku ta prepará pa risibí informashon, analisá esakinan, digerí nan, pa nan por forma nan mes opinion o posishonamentu di un forma kaminda a base di informashon verídiko, a base di echos, a base di argumentashon sano ta yega na kon nos ta interaktá ku otro riba kosnan ku ta afektá nos, kosnan diario den nos bida, kosnan den mundu i kosnan ku nos ke pa por tin diskushon sano riba dje pa yuda den edifikashon di nos komunidat i desaroyo di kada un di nos. Pa mi ta un plaser, Roland Ignacio, Nacho, di a wòrdu aserká dor di algun protagonista i ku a ta kere den e forma di hiba informashon via dje plataformanan aki sin mester ofendé hende, sin mester bin ku krítika sin base, sin a buska informashon ku bo por supstansiá loke ta bin dilanti, pero ku ke duna tur hende oportunidat pa tuma nota di desaroyonan i tambe pa de forma ei nos kada un haña oportunidat pa nos por trese dilanti loke ta biba den nos kurason. Mi ke introdusí e programa yama Nos Tres. Nos Tres ta dos di e personanan ku ta anker, laga nos bisa nan t'ei mayoria bia kasi tur siman i kada bia nos ta pone un terser persona seka ku ta tin konosementu di materia i tambe tin bia pa balansa. Mi ke introdusí esun ku a bin ku e idea, esun ku ta kere den e interakshon aki ku yama Angel Petronilia. Nos konosé den programa Entrevista ku Angel. Bon bini, danki pa e inisiativa, danki pa inkorporá mi den dje e plataforma ta di bo. Danki, danki Nacho. Tabata un un vishon ku ku mi ta kere ku hopi hende tabatin gana di dje. Promé lugá, danki pa duna nos e honor di kier a partisipá. Paso Nacho, ora el a, ora nos a partisipá, splik'é ta kiko ta intenshon, konosiendo su karakter, el a, el a sinti su mes mesora yamá i na kas den un konsepto asin'aki. Dikon? Paso Kòrsou tin mester di programanan ku no tin no ta tuma lado niun kaminda. Nos tin mester, Kòrsou tin mester di programanan ku ta keda mei mei, ta keda balansá, ta sòru pa tur opinion konta i na final ta esun ku tin ku ta bezig ta sigui e nos te tin ku saka su konklushon kiko e ta pensa, kon e ta bai forma su opinion tokante e programa ku el a kaba e wak. Ta p'esei mi ta kere. No tin un hende mihó yamá ku ta Nacho pa e tipo di programanan aki, pa e sistema ku semper el a anda den komunidat sin nunka a trèk banda. Ami tambe e ratunan ku mi tabata tin riba entrevista ku palabra Palabra Kla, otro programanan ku tin ke ber un tiki ku polítika, ami semper m'a keda semper ke balanse, mi ta keda meimei, pasobra mi ta kere semper Bo tin krítika, bo mester tin e solushon i bo krítika nunka mester ta personal sino riba e funshon ku bo ta òf riba e kos, e eshu, nada nunka riba e e persona. Anto einanan Kòrsou ta asina chikitu ku mi ta kere ku nos ta nos nos no tin e manera na Hulanda por ehèmpel mi ta kritiká un hòmber te na Groningen kaminda mi ta biba na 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 Limburg Paso lo mi top'é nunka. No, na Kòrsou tur hende ta topa otro sea na Mangusá, na Comeback òf na Fiesta di Jazz. Bo ta komprendé ki mi ke mèn? Anto nos mester por siña ta harmonioso i distinguí e kosnan i sigui padilanti. Nacho un bes mas danki pa aseptá pa ta un di nos panelistanan den un konsepto nobo ku yama Nos Tres. Sí. Mi ke introdusí tambe mesora e di tres panelista, persona kontribuidó na e programa aki Nos Tres, ku ta un persona ku tambe ta bon konosí, ku tin su programa di opinion, su programa di informashon, un hende ku ta buska dato promé ku e presentá un tema. E persona ki nos a trese awe, dikon? Pasobra ki ratu ora nos introdusí nos invitado i e tema ku nos ta bai atendé awe, nos lo keda trese un balansa riba e loke ku e invitado ta trese komo su tema i posishonamentu ku ta kos ku den e dianan aki tambe ta den publisidat, ku ta asuntu ku a bin dilanti kuente ku Hulanda ke bin imponé riba nos trobe un bia mas òf e aprilmop ku a bin den laria tokante di den e e akuerdo di gobernashon lo bai tin imponementu. Anto nos invitado ta nèt esun ku ke fortifiká nos komunidat i nan tin un programa ku nan ta bai presentá i nos ta ban elaborá riba dje huntu kuné kiko ta nifiká den e siudadano di Kòrsou ku nan ke krea de parti. E persona ku nos a invitá awe komo di tres persona ta Jurgen Arvelo i nos ta yama Jurgen bon bini den e programa aki pasobra nos sa ku mirando su kualidatnan, mirando loke ku el a presta kaba i ta prestando ku awe le duna un realse na e promé programa aki di manera ku nos a start nos tres ku un éksito pa loke ta e meta i e vishon ku Angel ta tin. Bon bini Jurgen, palabra na abo. Un felis atardi. Na promé lugar danki pa invitashon. Danki na Angel ka ka yama mi komo mi di no mi ta join mi ser anto Nacho ku tin eksperensia di tipo di programanan asina aki ku mende radial pa hopi aña kaba. Ta un honor pa mi ta un dje promé òf e promé guest di e lansamentu di e programa. Ègt un honor e ta buta mi riba tòg un un e ta hisa e bara pero mi ta inisiativa bon souiso e plataforma entrevista ku ya tin par di aña kaba ku diferente programanan i manera Angel a menshoná di politik pero un di esunnan ku ami mes tabata enjoy sinta polis ta once a cop always a cop mi ta share e potretnan e tin kami den un Kòrsou i mi ta kere tin nan tambe ke bai pa hende kòrda unda nos nos tabata ta i p'esei mi ta apresiá e plataforma i tambe ku awe mi por ta parti i promé invitado den e den e programa awe i pa mi por duna mi aporte mi punto di bista mi pensamentu riba e tópiko. Danki Jurgen. I pronto Once a Cop Always a Cop ta bek. Nos ta bezig ta dun'é un struktura awor aki así un poko mas serio, un tiki mas formal. Ya e bieunan tambe ta haña e honor ku nan meresé i e lugá ku nan meresé den e komunidat aki. Sí. Danki. Sí. Bon, ya komo nos tres, ata nos tres djawe. Nos tres djawe ta den pantaya, anto mi kier a dis sugerí na tur nos oyente, nos apresiá bosnan tur. Nos ta apresiá tur sugerencia cu bini, nos ta acepta tur ponencia cu lo bini. Bo opinion ta bo opinion, sin siempre y cuando nos ta bisa, wel, e programa aki si nos ke tene, manera nos a bisa refrescante. Nos no ke pa ta un dje programanan mas di critica, dibati, di trece o pensamentonan riba hende. Pasobra bo por tin bo opinion, tur hende tin nan derecho di tine, nos ke pa bo haña un momento kaminda ku bo ta sinta skucha, haña informashon, forma bo opinion. P'esei Angel, sin mas mi ke pa bo introdusí awor nos invitado i e tema ku nos ta bai trata awe. Sí, awe nos tin un invitado ku tur hende ya konosí na Kòrsou i e ta konosí tambe pa su pensamentu pa ku kiko ta nan vishon, su vishon di Kòrsou den mundu. Nan ta kere ku Kòrsou mester ta riba su mes pará, nan ta boga p'esei, nan ta luchando p'esei i nan tin un seminario ku ta bai kuminsá dia ocho di aprel próksimo ku ta bai trata esei mes ku ta Kòrsou bas den bo mes kas. Anto e tei pa elaborá riba esei i tambe nos ta interkambiá tambe segun ku e ta elaborando nos ta sigui interkambiá tambe riba e opinionnan di tantu esnan ku ta kere i esnan ku no por kere. Shonnan bosan komentarionan bosan por duna nan gewon pa skibi nan riba e sekshon di comments nos ta haña nan aki nanan. Si ta pregunta tambe nos pa un dje panelistanan, bosan ta menshoná esei, nos ta highlight e, anto nos ta kontestá. Por ehèmpel, nos tin aki nanan Rensley Barbara, bon tardi, forsa mi programa. Voorburg, nos t'ei. Danki. Señora Giselle Rosalia, bon bini. Bon tardi, señor Petronilia, señor Ignacio y señor Arvelo. Danki pa e invitacion y oportunidad den boso programa y naturalmente pa mi ta un placer di ta e prome invitado den e programa nobo cu boso a lansa aki nos tres. Éxito ku e programa den futuro, anto sperando en berdad ku e programa ta kumpli ku e meta pa kontribuí na desaroyo humano, na desaroyo di hende, pa lanta konsiensia, konosementu i diskushonnan sano, diálogo. Danki, danki. Bosnan ta bai tin un seminario. Mi ta saka un bek mi ta pone flyer durante e programa. Bosnan ta bai tin un seminario ku su no, ku ta hiba e nomber di Kòrsou Bas den su mes kas. Kiko eigenlijk ta e konsepto tras di e nomber i e seminario? Ok. Bon, en berdad Academia Popular Eros Hope, ku ta un akademia ku ta duna formashon emansipatorio. Mi ke bai bèk un ratu den historia di e akademia. E aña aki nos ta kumpli dies aña. Ka, anto e akademia a lanta despues ku nos Actual lider politico Mister Doctor René Rosalia a dicidi cu e ta sigui den e arena politico pero cu su mes organisacion. Anto e ora ei basa riba investigacion y analisis di desaroyo politico y historia politico riba Corsou e a pone su dilanti cu pa bo por yega na un movemento politico caminda cu e politiconan ta prepará i tin e konosementu i konsiensia di gobernashon i gobernashon di Kòrsou, e polítikonan aki mester haña formashon emansipatorio debí ku nos kuríkulo di skol no ta brinda nos esaki aki na Kòrsou basá riba nos historia, nos kultura i nos desaroyo polítiko. Anto asina ei, un aña promé ku nos a lanta Errolschool ku e meta na promé lugá pa duna e formashon emansipatorio na e polítikonan, pero al mismo tiempo nos a habri esaki pasobra no ta e polítiko so bo tin ku forma, pero bo tin ku forma henter e pueblo. Anto basá riba esei, e ora ei Akademia Popular Errolschool awe ta dies aña mas bieu, dies aña kaminda ku el a demostrá e derecho di eksistensia, kaminda el a haña rekonosementu i honor, kaminda nos a tin un kátedra di profeshonalnan, ingenieronan, doktorandosnan, ekspertonan riba nan área ku a duna formashon na un i tur ku tabata ta interesá pa sa mas, pa sa mas no solamente di Kòrsou, pero pa sa mas di bo mes komo yu di Kòrsou. Paso pa bo por kontribuí sanamente na desaroyo di bo pais òf desaroyo di bo komunidat, Bo mester konosé bo komunidat, bo mester komprondé e problemanan ku nos tin awe, ta unda ta nan orígen, di unda nan a bini, kon nos a yega akinan, kua ta e desishonnan ku nos a tuma òf laga e tuma, kiko nos a hasi bon, kiko nos a hasi robes. Anteori pa bo por sigui nan nos bisa desaroyá i sigui traha na bo presente i naturalmente delineá bo futuro. Anto t'esei ta e formashon ku nos a risibí den Akademia Popular Errol Schoop. E ta un akademia popular pasobra ku hopi be nan nos bisa ora bo tene un akademia bo ta pensa ku e mester ta den un nan nos bisa den un edifisio, bo ta bai na universidat, algu asina, pero nos ku a hasié mas yegá na e pueblo posibel. Keme nos no kier a pone barera pa hende por haña informashon, formashon i konsiensia. Ku ta p'esei nos a pue den sentro di bario, un sentro di bario sentral ku ta Santa Maria, eseinan nos bisa ta nos kas, pero nos a yega di tin siklonan i nochinan di informashon na otro sentro di barionan tambe, por ehèmpel Montaña, Groot Kwartier, Tera Kòrá, mi nos a yega di tin diferente otro sentro di bario tambe, ke tur bai ku e meta pa hende por yega i haña informashon sin niun opstákulo ku por stroba nan di haña esaki i ku nan ta sinti nan mes na kas. Ke men pa Akademia Popular RSO bo no mester tin un vooropleiding, sorry pa e palabra na hulandes, pero bo no mester tin un vooropleiding pa bo por drenta un estudio ku nan bisa na tal nivel bo por partisipá na siklo. No, e siklo tur hende por partisipá na dje for di dieseis aña. Nos kursista ku nos a yega tin segun mi di mas grandi ta ta 89 aña, ke men nunka no ta lat pa bo siña, pa bo haña informashon, konsiensia òf desaroyá kualke abilidat òf konosementu ku bo tin komo hende. Ke men esei mi por konta en breve di Akademia Popular Errol School. Mi mes tin hopi mas pa konta, pero mi ta duna esaki. Anto nos ta tin diferente kursonan durante di e dies añanan aki tambe kaminda nos a trata hopi be loke ku ta biba den sosiedat. Anto loke ku hende ta sinta kuné na un sierto momento òf ora bo mira por ehèmpel tabata tin e tempu ku algun aña pasá a kuminsá haña produktonan kaduká pa nan nos bisa kon salú nos pueblo lo ta kome si òf nò. Anto nos a bin ku un siklo ku nos a yama Kòrsou un pais ku ta kome fe kònteiner. Banda di duna informashon na kon bo tin ku kuida bo mes, anto den ki direkshon bo tin ku anda ku bo kuminda, kon importante ta pa bo mes planta i kosechá, tabata tambe meta di e siklo pa hasi nos konsiente ku nos ta importá mas ku 90% di loke nos ta konsumí komo hende. Anto esaki no ta bon nunka pa un pueblo, paso bo bo tin ku garantisá bo alimentashon, también bo mester tin un garantia riba kuminda. Anto nos por a eksperensiá algun aña pasá atrobe covid, na momento ku mundu ta kai den lockdown, produktonan ta bira skars, anto si bo mes ta produsí un sierto porsentahe di bo kuminda, esaki ta duna bo un sierto grado di garantia i naturalmente e ta tene sèn den kas tambe, pasobra no ta tur divisa ta bai afó, pero sèn ta keda den kas tambe. Ke men tur esakinan a bini den siklo, nos tabatin un skèn riba enseñansa pasobra ku un pais, pa bo konstruí un pais, pa bo konstruí un nashon, enseñansa ta un dje áreanan ku bo mester tin komo gobièrnu komo prioridat. Anto no minister di enseñansa, pero henter bo gobièrnu mester pone enseñansa komo un prioridat. Anto e ora ei nos a tene un siklo riba sken di enseñansa, ke men unda nos enseñansa ta, ki tipo di enseñansa nos tin. Anto nos a saka konklushonnan ku e kuríkulo ku nos tin awor aki den nos enseñansa no ta sirbi nos pa krea yunan di Kòrsou patriótiko, yunan di Kòrsou ku ta yunan di Kòrsou ku ta dispuesto pa traha huntu, ku ta yu di Kòrsounan krítiko, analítiko, ku ta tuma tempu pa forma nan mes, etcetera, etcetera. E gran mayoria di nos hendenan ta manera nos ta basá riba e edukashon i formashon ku nos a haña, pero e ta mará den e sistema ku nos tin ku ta un enseñansa kolonial. Ke men asina nos a hasi diferente otro siklonan, nan ta muchu hopi pa mi menshoná, pero nos a tin siklo di emansipashon, konosé bo historia pa bo konosé bo mes, nos a tin ekonomia, agrikultura, e sistema hudisial, nos a hasi papiamentu, patrimonio nashonal, e lenga di resistensia, pasobra bo idioma materno ta tambe ta un identidat, ta un marka di bo komo pais. Kende nos ta duna honor i realse na nos idioma papiamentu. Nos tabatin un siklo kaminda nos a yama esaki Hulanda un karga grandi sin rudia. Osea antes hendenan ta karga kos riba kabes, anto nan ta lora un paña pone riba nan kabes, esei ta un rudia. Anto ora bo eksperensiá nos komo kolonia ku statuut, ku lei di konsenso, awor aki nos tin onderlinge regeling aserka, bo ta mira ku Hulanda ta un peso pa Kòrsou por desaroyá i avansá, anto banda di esaki e ta un peso sin rudia, ke men bo por ni soport'é riba bo kabes di pisa ke ta pisa bo i stroba bo. Ke men den e dies añanan nos a tuma diferente direkshon na nos bista di tópikonan ku ta varia, un variashon masha grandi, pero tur ku e meta pa duna un aporte na konsiensia i formashon di e yu di Kòrsou, pasobra nos ta konvensí ku pa Kòrsou por yega un dia di ta un pais independiente, manera tur pais na mundu tin e derecho di esaki i a logr'é tambe i mantené, bo mester traha promé riba e proseso di dekolonisashon. Anto no dekolonisashon solamente di Kòrsou, pero dekolonisashon di e yu di Kòrsou, dekolonisashon di nos mente i nos memoria komo yu di Kòrsou. Anto asina bo ta yega na un yu Kòrsou nobo, anto nos papia di un yu Kòrsou nobo, nos no ta papia di un yu di Kòrsou ku a ku tin dos kabes ni tres man, pero nos ta papia simplemente di un yu Kòrsou ku a stòp di ripití loke ta tende otronan ta bisa, un yu Kòrsou ku a stòp di tin miedu di opiná, un yu di Kòrsou ku ta stòp di tin bèrgwensa pa e opiná, un yu di Kòrsou ku tin ora ta hari hari pa e eskivá dunamentu di opinion, òf un yu di Kòrsou ku a stòp di skohe opinion pa e keda bon ku tur hende, anto un yu Kòrsou ku stòp di someté su mes i ta sumiso na opreshon i preshon di grupo. Hopi be nos ta papia di peer pressure di nos hóbennan, pero nos e peer pressure ta den henter nos sosiedat aki na Kòrsou nos ta bibé. Anto un yu Kòrsou ku a stòp di aseptá mentira, manipulashon, soketada, djis pa buena marcha, pa tur hende keda bon, anto ku e kosnan sigui kana, kaminda e kosnan ta kanando robes òf e kosnan no ta kuminí e masa. Dus esaki ta e e yu Kòrsou ku nos ke forma, anto un yu Kòrsou ku ta patriótiko na final. Te nan bo ta yega paso pa bo por dirigí un pais ku e bai dilanti bo mester tin amor pa e pais, bo mester tin un sentido di patriotismo, anto bo mester duna na e sosiedat ku bo ta pertenesé na dje. Ke men si awe mi ta biba na Kòrsou, mi ta aportá i mi ta duna di mi banda, no solamente pa mi desaroyo personal di mi ku mi famia den mi kas, pero mi ta den komo trahadó di enseñansa bo ta duna un aporte por ta na muchanan despues di skol, bo ta duna aporte den komishon di mayor, bo ta duna aporte den gruponan kaminda bo ta sigui traspasá formashon i konosementu, anto asina kada ken por hasié riba nan área. Mañan djo skesi m'a bai biba Puerto Rico pa kualke un rason, ora mi yega einan ku mi ta den e sosiedat ei i mi ta drai einan, tambe mi ta duna aporte na e sosiedat ku mi ta pertenesé na dje na e momento ei. E ora mi ta un un persona humano, e ora mi por yama mi mes un humanista pasobra mi ta duna aporte na tur hende rondó di mi. Mi no ta egoista, mi no ta wak mi mes i e grupo di mi so su desaroyo. Anto esakinan ta difísil den un mundu kaminda ta liberal, kaminda tin neokolonialismo, kaminda ku bo ta mira ku kapital tin mas balor ku hende, ta hopi difísil pa bo funshoná, pero no ta imposibel. Pasobra na final, ora bo pone bo kabes riba e kusinchi, bo mester ta trankil ku bo konsenshi. Anto bo mester sinti ku bo a hasi bon. Anto mi bon no ta bo bon, pero al final si tur hende tin e sintimentu ku nan a hasi bon, Esei ta importante den e sosiedat aki. Anto nos ta respetá tur hende su pensamentu i ideologia, filosofia di bida, kon nan ta mir'é, pero di mesun banda nos tambe ta eksigí rèspèt pa loke ku nos ta para p'e, anto ta asina e mundu ta, pasobra bo sinku dedenan no ta pareu, ke men nos yun no por ta pensa meskos, hasi meskos i gusta meskos. Tin diferensia, pero konstantemente esaki mester bai den diálogo ku rèspèt i na final kiko ta kumbiní e masa, pasobra ora ku nos evaluá bou den den un kolonia den reinado hulandes pa mi ku espesífiko awor aki ku ta situashon di Kòrsou nos no por bisa ku e grupo mas grandi tine bon. Dia pa dia, ora pa ora pobresa ta krese mas tantu riba nos pais, situashon sosial, ekonómiko, sikológiko di nos pueblo ta ta den estadonan hopi grave. Anto mi ke kompartí ku bosnan ku trahando den enseñansa bo ta topa bo sosiedat bèk den skol. Pasobra ei tur hende ta topa otro, ei tur mucha ta huntu. Anto ora pa ora, dia pa dia e kos ta bira mas difísil, hopi mas difísil despues di Covid, pero promé ku Covid tambe e situashon tabata difísil. Anto miéntras ku bo no disidí komo un gobièrnu kiko bo ke logra pa e pais aki, ki meta bo tin ku e pais i kon bo ke logr'é pa tur hende traha den mesun direkshon i no ku kada ministerio ta traha individual pa kompetí ku otro pa mañan djus ke ora tin elekshon ken tin mas voto òf ta mas popular, pero no, tur ministerio pone kabes huntu anto trata desaroyo real di Kòrsou. Anto ojalá un dia nos por yega na un gobièrnu ku ta mira ku hende ta sentral i no ekonomia. Ha empoderá e hende pa bo por tin desaroyo ekonómiko real. Pasobra desaroyo ekonómiko kaminda ta invershonistanan so ta esunnan ku ta disfrutá mas tantu di e ganashi, no ta un ekonomia ku ta kumbiní nos pueblo komo yu di Kòrsou. Anto mi ke men estando den Reino tambe nos tin e eksperensia serka serka di nos di Boneiru kaminda ku bo ta mira ku e boneriano a bira siudadano di terser òf kuarto rango den sosiedat. Anto ora bo mira kon e boneriano mes ta esaki no ta bon. Anto no ta desaroyo di infrastruktura, ta desaroyo di hende. Pasobra bo por drecha un kas, bo por drecha un bario, hasié super luho, pero si bo no forma e hende, eduká e hende, anto bo ta bot'é asina den e bario, e bario ta destruí den no time, pasobra bo no a invertí den hende. Anto esei ta loke nos falta aki na Kòrsou, pa invertí den nos hendenan. Kada be ta primintí, ta bin ku tur sorto di programanan bunita di gobernashon, pero al final ora ku e kuater aña pasa òf e periodo di gobernashon pasa, anto bo evaluá, bo ta mira ku un be mas pueblo ta keda desapuntá. Anto kousa promé ta spera ku tresiendo adilanti nos ideologia ku ta independensia, kaminda nos ke yega ku pais Kòrsou, anto splikando esaki pida pida na komunidat ku mas hende por komprondé kiko nos ta para p'e i talves ta sostené nos òf ta keda para kaminda nan ta, pero sikiera nan ta komprondé dikon nos ta boga pa independensia di Kòrsou. Anto ku esei no ta algu ku bo ta logra mañan, pero e ta un proseso, pero bo tin ku kumins'é sí. Bo por sigui bisa un dia, bo tin ku kuminsá pa un dia bo yega. Si mi ke sali fo'i kas di mi mama bai biba riba mi mes, Mi mester kuminsá na studia, mi mester kuminsá pa mi haña un trabou, mi mester por kuminsá pa sa kon ta mantené un kas, ke mi tin ku prepará mi mes, forma mi mes pa despues ora mi ta kla, mi bisa, ok, mama, papa, masha danki pa tur loke bo sa duna mi, a yega e momento ku awor mi ta sigui mi rumbo mi so pa ami forma mi kas, pa despues mi yunan tambe por sali fo'i mi kas ku e base ku mi a haña serka mi mayornan. Anto ta mesun kos pa independencia di un pais. Un bon wrap up. Mi ta kere yega un bon momento e ora ei pa nos hasi algun pregunta aklaratorio promé ku nos drenta den asuntu di kiko ta pro, kiko ta kontra. Loke ku mi a skucha bon, señora, ta ku e fundashon di bosnan a konsentrando riba desaroyo di hende, a traha riba partinan di abilidatnan pa hende ta resiliente, pa hende por tin un outoestima haltu, pa hende kuminsá kere den nan mes, pa hende por tin oportunidatnan pa desaroyo i ku e loke ku boso tin einan ta un vishon ku riba término e generashonnan ku lo bini despues di nos lo ta un generashon ku no ta pensa i aktua manera awor aki boso konstatashon ta ku ta hopi dependiente i influenshá dor di historia i edukashon i kolonialismo ku a hiba nos akinan. Awor ta un vishon noble, ta un vishon ku lo bo mester bisa ku ta un kos ku mester haña apoyo pa desaroyá bo hendenan pa nan mes por sòru pa nan mes di un forma ku nan ta yega na un dia di tin den nan mes man nan destino. Pero e parti ku mi ta bai ta, señora Giselle bo a splika ku e no tin drempel, no tin barera, nos ta bastante konsentrá riba tur grupo di hende, no asuntu di edukashon ni nada, ta bon, pasobra nos ta duna tur hende oportunidat. Pero kon ta para ku formamentu di lidernan pa guia un proseso asina ei? Pasobra por duna tur sorto instrumento, por duna tur sorto di vishon ku ta kana, anto a bini dilanti awor ei e parti di maneho ku mester tin, anto ta bini otro un parti kon nos ta siña traha huntu, sostené otro i promové patriotismo. Pari kos ki ku señora, mi kier pa señora bisa nos ku ta ingredientenan den e e jornada, e seminario ei, ku ta bai yuda aparte di forma e hendenan mes ku ta focus den masa, kon ta haña esnan ku ta e aktornan ku tin ku yuda hiba na e meta ei. Ok. Mi tin ku bisa ku nos movementu tin un vishon tambe ku bo tin ku yega na un movementu lider. Nos no hopi be den nos sosiedat nos ta buska un lider. Eksperensia a duna nos atrobe esei mi ta bisa ke mi nos organisashon konstantemente nos ta evaluá kon desaroyo di e pais ta kana, ke men kon desishonnan ku ta tuma ta bai. Anto nos si ora nos bai bèk ora nos ta papia di lider i liderato di pais Kòrsou, nos a mira por ehèmpel na 54 ku nos a tin Meester Doktor Da Costa Gomez ku tabata pionero den e parti di statut ku ta un di e midinan den e proseso di emansipashon un dje esunnan haltu, pero e tabata komienso di algu, komienso di e parti pa nos sigui tin mas outonomia, anto kon nos a sigui trata esaki? Na momento ku daktor no tabata tin mas, ta te ei esei a yega. Nos por eksperensiá esaki tambe algun aña pasá ora ku señor Helmin Wiels tambe ta tin un kantidat di siguidónan ku tabata sigui e lider aki i na momento ku señor Wiels no tabata tin mas, tur kos a kaba. E ora i nos komo movementu Kousa Promé ta papia di un movementu lider. Ke men bo tin un organisashon kaminda e liderato ta kompartí den dje, ke men si e lider no ta ei mas, e trabou ta sigui bai, e no ta para, e no ta wanta. Ta p'esei nos ta traha riba formashon di hende. Ke men bo tin un lider na kabes, naturalmente bo tin ku sòrg pa e desaroyo polítiko di e movementu, pero e movementu mes tin ku bira e loke ku ta hasi e kambio den e pais. Ta p'esei nos a yama nos mes Movementu Kousa Promé i no Partido Kousa Promé. Pasobra ta un movementu lider nos tin ku yega na dje na pais Kòrsou. I den e Meta un formashon aserkamentu integral pa bo tin e plataforma, un aserkamentu integral di kaminda ku un protagonista tin pero ku ta krea lider den kada un hende ku huntu den movementu ei lo yega na aktua den un forma. Di un pueblo komo un hende emansipá. Ok. Exactamente. Nos por mira aki un ehèmpel, por ehèmpel, si mi djis terminá, un ehèmpel di un movementu lider ku nos tin serka di nos ta na Venezuela, na momentu ku señor Chávez no ta tei mas, bo por a mira ku e movementu PSUV a sigui bou di un otro lider, pero el a sigui, el a sobrebibí i wanta tur e atakenan, tur e blokeonan ku a bin riba e pais, pero e movementu a sigui te awe, nan ta na poder. Ta basá riba ku bo ta krea un movementu, no ku un hende kai afó, anto tur kos a kaba en nada. Sí. Ok. Bon, Angel, mi sa ku abo tin. Jurgen. Sí, um, mi kier agradesí señora Rosalia pa e presentashon. Um, tin par di kos ku mi ke komprondé. Um, mi ta komprondé tur hende bringa pa independensia, pero e konei ta kosnan dinámiko. Ta tur era independencia te cos. Independencia tin su razón. Dus mi no, nunca mi no por a capta e meta principal pa bai independencia. Ki mi ke men ke si? Ora bo scoge un structura di un pais, bo tin wak principalmente bienestar di poblacion. Asina, dus independencia ku nos ta wak Gran Colombia, un bai pa libertad, a bai pa razonnan económico. Simón Bolívar ku ken di mi ke paga no impuesto na no rey na Spaña. Independencia na Merca tambe bai pa razonnan económico. Independencia di Haiti tabata pa opresion, etc. Of den eranan 50, 30, independencia tabata pasobra e hende local no tabata disfrutá di e rekursonan lokal. Nan tabata ekstraé rekurso, a nan tabata oke. Esei por ta na Jamaica, esei. Mi ta kue nos kaso. Nos kaso, ku mi kue fui 54, no sorry, ku bai e lei di doktor, um, segun ami doktor no kere bai pa independensia nunka trouwens tampoko. So, mas sigui henter e negosiamentu di ku e statuut. No, mi bisa independensia, mi bisa e proseso di outonomia. Outonomia. Anto, den esei, el a krea. El a inisiá. Ata kuenti, nos ta bai mas leu, ami no ta kere. Dikon? Pasobra doktor no ta wak bienestar. No ta wak bienestar. Bo mes ta realístiko ku bo mes, kiko bo por, kiko bo no por pa bienestar di bo pais. Dus, nunka mi por a komprende, oke, independiente mi ta komprende, pero pakiko? Anto dikon mi ta bisa ku nos ta papia manera Hulanda tene nos abou, Hulanda tene nos sumiso, Hulanda kiko. Ami a nase 70, m'a lanta den 80. Al bo puntra ami, m'a lanta den enseñansa ku nan dita kolonial pero tabata antanaliseri. Emma ku Fik ku Ronnie ku Zondag Nederlands ku Palabras, m'a lanta ku hopi self-esteem i amor pa Kòrsou. Sou of Antias dikon? Su tempu tabata bai skol e tempu ei tabata ta e haf mas grandi of e haf ku mas trafiko, e refineria mas grandi, e brug mas alto, e airline mihó den region, etcetera. Dus nos tur di e era ei, dus mi no ta comprende dikon ta pinta manera ta den Reino ta un desastre awor. Wak den mes kas, e feit ta, e fèkt ta na final e desastre nos ta den aki, e elende, ta nos mes. Hulanda stroba nos. Ta nos mes a bin ku gate, a traha hospital, a malversá, a scam, a pon un enseñansa ku ami ta tabata bon bon te nos ten masacre ku awoki so mi ta duna doi trabou. Un mucha ni komunika ni na papiamentu, no papiamentu, ah trouwens, kuater idioma tambe tabata un orguyo trouwens. Hasta na padvinderij, serka Benny ku mi ta bailanda, serka Tonchi ku ta tin Petromar di beisbòl, hasta einan di sa no, para bon, bo ta papia kuater idioma. Dus bo sa tin un manera bo puntra ami den un era kolonial, seme asina, ku ta duna, a duna nos mas tools, ami sigur i mi generashon, pa bo ta, pa bo ta prepará pa mundu. So wak wak ta prepará pa mundu. Mi generashon wak prepará pa mundu, a bes hopi di mi generashon tin biba na Kòrsou. Tin ta traha na World Bank, tin ta traha na IMF, tin ta traha na Citibank. So uno, Kòrsou su mentalidat ta kansa nan, pero nos tabata wòrdu prepará aki kaba den añanan ochenta te ku noventa pa mundu. Nos mes kos, nos ta mas mi no por, mi ke komprondé dikon e reino ta dje mal ei ku básikamente nos problema ta nos mes a krea nan tur. Delaster un problema den pais aki a wòrdu kreá dor di politiek Willemstad ku sindikato. Period. Anto nan no ta hulandes. Ta oké banda A. Es mas, dia Hulanda kier a manda nos independensia, nos a nan ta dje kuerdo ei trouwens. Ku ta defuntu Wancho Evers di ku nan no ku ta independente di Surinam. Pasobra Surinam, mira independensia nan ta ke. Pero Hulandes ta konvensé nan. Anto ku pari bandidinan ku morti hamber gana sèn. Asina ku e bai. Anto Wancho Evers a mir'é, Hulandesnan keda sali for di. Ora bon, Hulandesnan eigenlijk ke sali for di Karibe. Mi ke desviá un rato, pero pa mi ilustrá e pida aki. Ta di un bon presentashon ayera segun mi di Suzy Camelia Reumer na Tweede Kamer over di situashon di ilegalidat, droga, ilegalnan, etcetera, geopolítika, etcetera. A papia un manera di Tweede Kamer. E manera bisa flat, e di tende. Di kon manera ku Hulanda keda sali for di Karibe masha tempo to Antillas usa nan kabes paso asina di Den Uyl a konvensé Surinamnan bai independensia na 75 ota 73, 72, 75 nan a bira. Antillas di ku nan boso nan kabes no ta bon paso ata poco no bo meta mester ta bienestar. Señor Arvelo a cay afó. Sí, Jordan a pega un rato ahí. Mi ta kere. Sí, danki na, na Flo, que la pega un rato. Un mes te llama danki, mi conoce. Um, Kaya fo. Mama kaya fo, mi te ainda. Ja, hoor Sí. bote. Eh, ma kaya fo. Um, eigenlijk, loke mi quiere ilustrar ta, ta papia manera, ya mi ta, um, cuando mi ta Walhalla, ma amo lanza, mi landa asina tampoco. Mi no landa ke pelo. Respeta reino, of casa real, pero mi landa ku no di cuenta ma amo landa ku kiko ku no di vraag. Reino ta dabo acceso, hasi uso di dje. Mi ta bin bek. Unda Hulanda a tene nos abou, anto abou mi ke men di bo hende nativo, nos abou, si bo ser antillano, no por bai desaroyá, no por hay acceso na nan skolnan, nos enseñansa segunda tier, um, yo no por bai Erasmus. Segun ami ta tin beursbeleid. Nos hende nan bai bira wijzer man, bin maneha e lugar ta un desastre. Dus mi ke bin bek atrobe. Ta unda Hulanda tin tantu culpa den nos desastre? Ok, bon. Um, danki, señor Arvelo, pa um, e, e pregunta. Nos ta ban kuminsá na e prinsipio. Uh, ora ku um, nos ta papia di ta kolonia, uh, manera bo a bisa diferente pais uh, ta tin un tempu ku a haña nan independensia, anto esaki ta ta basá riba algu. Uh, serka nos, nos ta basa nos mes riba leinan i tratadonan internashonal. Anto Nashonnan Uní a preskribí esaki den Karta Magno, um, artíkulo 73, kaminda ku ta bisa ku e pais òf tur kolonia tin derechi riba nan outodeterminashon. Keme nan tin mag di disidí komo pais kon nan ke ser goberná. A mi pone asina un tiki fásil pa nos tur komprondé. Den nos kaso, nos ta kolonia. Nashonnan Uní a diktá, mi kier sa esaki ta di kuater dékada pa eradiká kolonialismo. Keme no ta algu ku nos ta pensa òf ta un deseo, un soño di nos, pero e ta derechi ku ta duna paisnan. Anto e paisnan ku ta forma Nashonnan Uní tambe un tempu tabata kolonisá, entre otro Hulanda mes, i tambe a lucha um, kontra Spaña pa e alkansá su libertat. Anto te mesun kos ta konta pa nos. Awor, bai ku Señor. Um, Pero na sepa un bienestar de poblacion. A mi no ta tene e bienestar. Mi ta como un deseo, bo tin derecho di No, no, mi ta mi ta independiente. Okay. Anto mi understanding bira Shen Florin, o ta tiki gaba. Tur ta hui bai laga bo. Venezuela, Cuba, bon Venezuela ta un desastre, pero nos kue tur hende bai laga bo. Mi mas di kaba di splika yori. Paso min kaba, señor Marcelo ta interrumpiendo mi. Ok, mi, pa mi yega na bienestar, mi tin ku splika. Paso esei ta importante. Nos ta gusta bai kontestá sin splika. Anto nos tin ku splika pa tur hende komprondé. Paso nos tin siguidónan, anto nan ta sigui nos pa nan komprondé unda nos kada un ta pará. E punto ta ku nos tin ku wak oplegnotitie. E men tin par di dokumento, strategia i manehonan di Hulanda ku ta bisa kon e ke funshoná komo pais, anto kiko ta pasa ku su kolonianan ku e tin, ku e no ke laga lòs. Einan nos un. diferensia di opinion, soportá señor Arvelo ta bisa, ami ta kere ku masha te Hulanda lo kere a deshasí di nos, Hulanda kla pero ku nos, a honderd nos, procent mi ta bisa bo, 100%. nos ta konvensí ku Hulanda tin nos komo stepping stone pa su ekonomia aki den Karibe. Anto dikon? Ora bo papia di e sistema di enseñansa ku ta ta antianisá, mi tambe a lanta den e sistema di enseñansa ei, anto ora awor aki loke ku mi ta traha den dje, bo ta mira ku e ta dirigí pa no krea mas yu i Kòrsou manera ami ku bo òf esnan ku ta tin promé ku nos, pero krea yu di ami Kòrsou ku ta. Mi ta interumpí un ratu, einanan ta nos hendenan a bai den un desaster di inovashon di enseñansa, so Hulanda a duna doshe mion, nos a gasta e sèn na consultant, tin parti gana gana bai binka Dubai ta pretende yen kos, anto ta nos a mess up, pasobra Aruba no a bai den nos tracho, Sint Maarten tampoco. Es mas, den bo destino aki, just pa full disclosure, mi mama a para 45 aña dilanti di klas. Jacques Veraan, Pablo Duarte, PBO. Te men di, mi sa di historia ta nan a bisa nos hendenan, nos hendenan, kinder niet aan, ta usa palabra holandés. Dus e enseñansa ku bo ta bisa di nos abou, ta nos hendenan, anto di nan ta kei ketu bai. Señor Arvelo, nos hendenan ku ta kolonisadó krioyo. Ese konsepto ei tambe nos a krea aden. Dikon nos a papia di kolonisadó? Sí, dikon nos ta papia di Dikon nos ta papia di kolonisadó krioyo? Mi por kohe ehèmpel awor aki di e minister aktual ku nos tin di enseñansa. Pa el a yega na su maneho di enseñansa, el a laga Hulanda hasi un scan di enseñansa pa bisa e kon e tin ku manehá enseñansa na Kòrsou. Anteor i pa mi, señor nos minister di enseñansa ta ehekut'é, pero ken a kre'é? Ta e hulandes a kre'é. Anto e ora ei bo tin e kolonisadó krioyo ku ta nos mes aki ku ta sigui ora ei ku e maneho di esun ku a kolonisá nos. Anto loke ku nos ta boga p'e ora nos ta papia di formashon ku edukashon ku esakinan ta hustamente pa nos kaba ku e korupshon ku ta e kanser mayó di e situashonnan ku nos ta aden. Anto ora señor Arvelo bisa, sí, pero si nos yega na nos independensia, nos lo tin un onderstand di shen florin, e ora ei dikon tur otro pais ku a alkansá independensia no tin un onderstand di shen florin? Dikon Barbados sí a logra despues di su independensia? Dikon bo tin Trinidad i Tobago, Barbados, Guadeloupe, diferente tin ta bai promé ku no? No, mi ke kaba di splika, mi a duna señor Arvelo espasio pa splika, ora mi ke splika loke señor a trese dilanti. Anto e ora ei nos tambe tin ku traha pa yega einan. Anto t'eseinan ta e kousantenan di e problemanan ku nos tin awe, ku tin hòrtamentu i malgastamentu di plaka. Anto e gobièrnunan ta hiba e manehonan ku niun no ta patriótiko. Pasobra señor Arvelo, si bo ta bisa mi ku un hende ta kobra doshen piku florin pa kinsena pa e biba afó den onderstand, e ta haña boni kuminda, e ta haña nada mas. Kende e doshen piku florin e ta haña, anto e tin ku mantené tin ora su mes i yu i kas for di dje. Anto abo ku ta gana 8000 florin por ta ta bisa, e e kosto di bida ta haltu. Kiko e hende ku 245 florin tin ku bisa? E sistema ta hink'é den delinkuensia, den den prostitushon, den den hòrtamentu, den droga. Pasobra ta e sistema ta krea esakinan. Anto ora bo no tin un gobièrnu ku no ta wak su mes solamente, ku e tin su 10,000, ku su djes piku mil, ku el a posishoná tur su amigu polítikonan den ministerionan rondó di dje òf den NVnan di gobièrnu i tur esakinan, anto nan tin e bon. E no draai wak esun ku tin onderstand, nos situashon ta keda asina aki. Anto esun ku por paga un huiswerkbegeleiding pa su yu bai despues di skol, e yu ei si ta logra den enseñansa, pero e yu di e shon ku ta kobra e onderstand, ku tambe tin inteligensia, no ta logra, pasobra e no tin e posibilidat pa defende su mes den e struktura di enseñansa ku nos ta hibando aki. Ki dia nos minister di enseñansa bisa nos ta produsí wereldburgers. No, no mas. Ami, nos generashon ta wereldburgers. Vergüenza e kos ei Pero ta ei, pa Matias, bo. ei Pero nami, awor, ei un pregunta kòrtiku. Un pregunta kòrtiku. Sorry dat Jurgen. Señora Cristal, bo a trese varios be dilanti ku e konsepto di independensia ta pa stòp korupshon, etcetera, etcetera. Pero ami ta eens kuné. Mi ta eens kuné, pero den un komunidat chikitu asina di iedereen kent iedereen. Niun hende no ta bai na malu ku niun hende. Bo por splika mi kon bo ta kuminsá kue un asuntu asina di para para korupshon aki, para korupshon aya, atendé ku hende aki. Pasobra na final, un momento, pasobra na final tur hende ta topa otro den Mangusá, tur hende ta topa otro den Festival di Tumba. Anto en un komunidat asina aki ku nos a krea un polítika a base di amistat, wak, ami no ta, mi no ta mirando un, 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 un struktura nobo ku por bai, ku por bai wòrdu harmá ora kinká den otro pa bai para korupshon ora nos ta independiente. Segun ami juist, juist esei, mi sa, mi no sa, kere mi, ama traha den den Even, even, dus bin comprende, Pues bom, sí, nos den reino, justamente, nos den nos reino, sabemos nos ta, el nos ta corrupto. ciclo aquí. Ja, mi ta comprende. Señor Arvelo, also, No, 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 Sorry? pa mi, Señor sorry, Arvelo, nos den papá, reino, pareo. nos ta corrupto, sí, mi ta comprende. No. Loke mi ke korupshon tin tur kaminda. Na Hulanda tambe tin korupshon. Tur kaminda Hende tin ta korupshon. korupto Tambe bij tin ta uitstek. pasa riba rei. Tur pais Hende ta tin korupto bij korupshon. uitstek. E Bij puntonan uitstek hende ta korupto. Ok. Ok. Um, señor ta korda hoy den comienzo ora m'a duna introdukshon di Akademia Popular Erfschop m'a bisa algun um, prinsipio i balornan ku nos komo Yu Kòrsou tin ku stòp kuné pa nos por traha i yega na e Yu Kòrsou nobo. Anto hustamente ta esakinan ta e kosnan ku nos ta bai mocha den e siklo pa hustamente boso por haña kontesta riba e preguntanan ku tin ora ta pone bo duda ku si nos por alkansá nos independensia i mantené esaki. Pasobra na Kòrsou nos tin tur e órganonan en place pa nos por traha kontra korupshon, pero nan no ta funshoná manera nan mester funshoná. Anto ta einan nos tin ku pone hende accountable, nos tin ku hasi hende responsabel pa e trabou ku nan tin ku hasi i sirbi e estado aki pa nos desaroyá. Anto nos no por sinta i laga e kos aki sigui bai manera e ta bai, paso e no ta birando mihó, e ta birando pió, anto e ta ku bendishon di nos kolonisadó. Esei ta e punto. Dikon mi ta bini na e punto ei? Mi ta kohe ehèmpel. Na 2010, no, laat mi kabe splika no, señor Otelo. Sorry, Echel, laat mi splika. Dame un chance, dame un chance. Nos sigo bai, nos sigo bai pa nos, dor di programa ta bai, mas contigo, si nos explicacion Sí, nan ta bai mi me quero hack un rato. Even Mas just rápido. Pero nos tin ku duna Jorge. espasio sí pa splika. Sí, Pasobra sí, na pero explica nos. 2010 nos a drenta den un struktura Señora. estatal nobo. Ora nos haña e leinan di konsenso, e leinan di konsenso, Hulanda a pone finansa ku hustisia bou di dje. Dikon? Pasobra ta ku hustisia i finansa bo ta kontrolá un pais. Si n'e momento ei e kolonisadó ta tin un krenchi di amor òf rèspèt pa e yu di Kòrsou i tabata ke realmente desaroyo di pais Kòrsou, dikon e no a atendé tambe ku e leinan, e áreanan por ehèmpel sosial i enseñansa ku tambe Ok, ta den no, un un estado momento, di promé, derecho. promé, Jurgen, Nos promé ku ta nos sigui, ta un skohe momento. kaminda pa mantené Señora. kontrol riba nos. Señora, un pregunta na boso tur dos, so nos ta yegando e parti ku nos bai kulminá. Sí. Señora ta papiando of e instituto ta trahando, pasobra ta asina nos a bai a base riba e desaroyo di nos hendenan pa nos mes generashonnan bai bin. Nos a papia ora di e entradanan ku hendenan tin di sumanan hopi abou di e pa nan por sobrebibí, pa nan por biba. Pero tur e fondonan i esunnan di AOV ku tur eseinan ta dependé riba masa di hende, kantidat di hende na trabou. Mientras tanto ku ta preparando hendenan pa nan ta resiliente, pa nan pensa mas outónomo, un grupo grandi kasi mesun kandidat ku tin ta biba aki ta biba na Hulanda i mas ta bayendo pa diferente dje motibunan ku ta tin, un di nan manera nos a bisa ku no tin e liderazgo ku ta tin ku ta konsistente, pero e ora ei Kon nos hasi nan konsiso, nos ta bai nan pa nos haña e hendenan ku tin nan bin bèk bibo identifiká i kere den ku nos por forma un mas krítiko ku lo por yuda karga den un situashon di independensia, p'enta nuoki, den kaminda pa independensia, emansipashon, ku nos a krese huntu pa nos ta sostenibel. Sigur ku si. Anto ta p'esei hustamente mi ta invitá un i tur via di e medio aki pa mañan djoske bin Sentro di Bario Santa Maria mitari shete djanochi, inskribí bo mes pa kuminsá partisipá na e siklo ku ta kuminsá djaluna awor, pasobra nos tin un anochi ku Dòkter Anders Hubert Scherptong komo ekonomista ku ta bai mustra nos ki tipo di ekonomia nos tin ku desaroyá, kon nos tin ku diversifiká nos ekonomia aki na Kòrsou, un ekonomia ku ta eksportá pa nos por karga un pais ekonómikamente stabil pa bo por yega na bo independensia. Te esaki nan. Anto riba kada área lo bin dilanti den e siklo aki, e parti sosial, e parti enseñansa, e parti ekonómiko, finansa, e parti di agrikultura, ke men komo tin ku atendé ku e parti alimentisio di un pueblo ku tin ku mantené su mes pa e por yega na independensia i keda independiente tambe. Sí. Jurgen, ki abo ta mira komo opstákulo den esakinan? No, wak, atrobe, independensia no ta un meta riba su mes. Mi ta sinti ku ta kon un meta riba su mes, bo tin règt riba dje. Independensia di paisnan ta pa wak kiko ta mihó pa e pais i su i su su i su su poblashon. Ku nos wak nos problemanan, papia ku lei di konsenso. Ketu bai mi ta skucha, ta Hulanda su falta ku ami ta komportá mi malu. E kolonisadó kolonal mi pensa ami ta un malandro. E kolonisadó kolonal pensa ami no ke kumpli. Tur lei ku nos haña nos kuné ta paso nos a faya. Pasobra ku nos a tin nos kosnan. Bo ta asina aki. 54, 53 nos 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 mira autonomia di Antillas. Di Hulanda a duna nos zelfbeschikking, bisa bo ta na añanan 60 na ki whatever, nos mes ta ruin tur kos. Nos a keda ku un refineria, nos a keda ku un airline, nos a keda ku banking world, nada nos tur. Nos a keda ku hospital mihó di region, CEOS, nos a keda ku enseñansa mihó di region. Despues di 50 y pico pa 2010, ta nos a ruin nashon. Full. Nos tin, nos ta mas pober den Reino. Nos tin e onderwijs mas malu den Reino. Nos mes a bay inova na aña 2099. Segun mi nos a bay inova e locura aki. Um, nos no tin airline mas, so ALM nos a keda tres di dje, nos a pende. Nos no tin UTS mas trouwens. Ah, telecomunicacion tambe nos a ricibi. Nos no tin UTS mas, nos no tin ALM mas, nos tin Exodus, e cuater idioma ku tabata nos paracha palcha, nos, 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 si, selling proposition, no tei mas, keremi, mi ta, mi ta duna doy trabou. No tei mas. Papiamentu mes ta manda un slang, bo ta Bad Bunny e kompai ki ta papia na papiamentu, bo no ta komprende. E feit ta lo siguiente. E problema nos a sinta ku nos a bai kontra di nos mes, pueblo skohe pa outónomo den Reino, nos a keda ku un guera kontra Hulanda, na lugá di a hasi loke nos a hasi den pasado, saka mas tantu for for di Reino, pasobra tur hende ku ta pretendé awoki a bai beursbeleid si no, a bai Groningen si, a bai Leiden si, a bin bèk bin bisa mi ku enseñansa ku RIC bin ta sirbi. Anto bo bisa tur hende, sepa ya pasa. Pero e punto ta lo siguiente, independencia ta bienestar pa bo poblacion. Kiko nos, kiko Renzi tanto malo ku nos, ku nos ta bringa kontra dje? Ami ta mama Hulanda i pro Hulanda. Nos ta, nos ta haciendo bon uso di seno den reino? Nos ta den Europa, ki nos ta haciendo? Nada. Nos a bira mas pober den reino bou di nos mes maneho, mensen. Okay. Nos escoge politiconan na maneha lugar pa woki. No tin ALM, no tin Banking World, no tin uh, salubridad den su pad, no tin UTS mas y nos ta mas pober de reino y menos desarrollado. Esa es la realidad. Ok, ke men tin trabou pa hasi. E fundashon tin un vishon. Angel pone trobe pa nos repas'é, Kòrsou bas den su mes kas. Ku ta un vishon, anto kaminda ku lo mester bin un siklo nobo. Anto ku esaki nos mester bai bin ku propio gobernashon, nos tine, nos mester traha riba nos kultura, den bario, nos ekonomia, tur eseinan ta bini, pero tur esakinan nos ta keda mira ku bo mester di hende pa karga nan. Anto bo mester di maneho sostenibel pa bo por yega na dje. E vision cu e trabou cu e fundacion aki ta traha ta un cos di un pueblo na caminda y un pueblo cu mester bira mas consciente di con e ta scoge su rumbo. Esta sea ta e parti cu awor aki ta wordo enfatisa riba dje, como cu e lokenan cu Jurgen a bisa mester traha riba dje si, pasobra si nos no traha riba dje anto e hende no tin e instrumentonan, nos no tin e mentalidad ku nos mester pa ta un bon yu Kòrsou ku tin tur e ingredientenan ku nos ta bay den dje, e vishon ku e esfuersonan ku nos mester sigui hasi lo no bay duna e resultado. Anto nos ta kere ku e asuntu di korupshon ku tin eidenan, nos mester siña nos hendenan mes tambe denunsiá korupshon. Pa bo ta un pueblo ku ta disfrutá, ku ta provechá di bo mes rekursonan I esunnan ku nos tur ta generá huntu, korupshon ta esun ku ta eliminá tur e intenshonnan bon ku tin ei, tantu pa esunnan ku ta mira nan desaroyo den kuadro di Reino, pasobra ta idea nos ta aktualmente ainda, komo esunnan ku den proseso di emansipashon kaminda pa yega na un pueblo ku ta bai mira su mes ku un destino mas briante ku nos por atraé nos mes hendenan promé bin bèk pa nan mi yuda edifiká esei. P'esei nos ta deseá boso fundashon un jornada fruktífero. Nos ta stimulá tur hende ku por bai pa motibu ku un pueblo ku ta invertí den su mes, den su konosementu, den su historia i ku ta hiba diskushon asin'ei, teniendo kuenta ku, por ehèmpel, loke Jurgen a trese dilanti, e kosnan ku nos a bai atras den dje, mester traha sam sam riba nan huntu ku e konsientisamentu di un pueblo ku tin na kaminda pa su emansipashon i si logra den federashonnan despues su independensia. Angel. Bon, tabata un bon programa, promé edishon. Nos promé invitado, nami pa na serada aki, señora, kon bai e programa? Awe bo tabata e promé invitado bai estrená. Kon bai e programa i i kiko ta bo mensahe ku bo tin pa nos oudiensia? Sí. E programa ta bon, danki. E espasio semper ta kòrtiku pa bo splika, pasobra pa bo por komprondé otro bo mester espasio pa splika, pa kada ken por argumentá i dialogá riba nan punto. Loke mi ke bisa ta ku nos organisashon ke independensia komo derecho i deber, anto nos ta bringa kontra tur loke ta stroba nos ku pa logra esaki ku ta entre otro korupshon, falta di patriotismo i ignoransia. Anto un bes mas mi ke invita un i tur pa partisipá na e siklo aki pa bo por haña mas informashon di loke nos ta para p'e i pa bo por amplia bo konosementu i bo konsiensia riba independensia. I banda di esaki keda pendiente paso próksimamente a muy corto plazo Kousa Promé ta saca su plan di accion pa eleccion 2025 paso no solamente nos ta traha riba formacion pero nos ke alcansa e poder politico como parlamentario pa asina tur loke nos a bin ta bisa nos lo por haci. Anto nos ta confia cu pueblo lo duna nos e sosten pa nos por mustra kiko nos ta para p'e i ku nos tin pueblo na kurason i ku nos ta bai pa e bienestar di e hende basá riba un ideologia humanista i ku un vishon pa independensia, alkansá independensia di Kòrsou. Hopi bon kla pone. Jurgen. No, mi ke gradisí boso tur, mi ke gradisí señor Rosalia, Angel i Nacho i tur hendenan ku ta on ta bezig ta wak nos. Mi tin ku bisa tambe, mi ta gosa kon e fundashon di bosan Kousa Promete Hopi aña ta informá. Mi mester netamente ta di akuerdo, pero e punto ta si e parti di empoderá hende. Ta sa ke mi ke kaba kuné. Hulanda por hasi kinan ke, Merka por hasi kinan ke, Venezuela por hasi kinan ke. Pasobra tin influensia riba e kos. Bo tin influensia riba bo pensamentu ku bo akshon. Tuma riba na Kòrsou nos ta buta nos akshonnan fo'i òrdu riba lomba di otro. Te a bisa kiko p'esei m'a dale. Of Hulanda si kiko p'esei m'a si tal. Te ku chu korta mi. Te ku chu korta mi, bus a bai laga mi, etcetera. Loke anto mi ta haña atrobe, loke boso a hasi ta konsientisá i empoderá hendenan. Bo laga e ta di akuerdo semper, pero ta un punto pa bo hasi bo hendenan duna nan konosementu, laga nan husga pa nan mes, laga nan analisá e asuntunan. Pasobra atrobe bo no tin influensia di loke ta bai otro ta hasi, bo tin influensia di kon bo ta bai, kon ki bo ta pensa, sorry, i kon bo ta prepará i kon bo ta bai akshoná. I na Kòrsou nos kuminsá prepará, nos akshoná na drechi. Ok, m'a mira awor e un sugerencia di Tico Martes tambe pa dia promé di juli celebra esei na lugar di dia diesinku. Ey, ku laga nos kuminsá celebra promé di juli nos libertad i despues nos statuut diesinku di december pa nos ta liber di berdad. Ta tur eseinan ta kosnan ku ta ingredientenan ku nos tin ku evaluá den henter e proseso aki. Anto pa mi loke mi ke duna Boso fundashon ta traha riba e parti di pa hende nos yu Kòrsou siña traha huntu, siña sostené otro, siña rekonosé otro. Pasobra si nos mes no rekonosé otro, sostené otro, promové nos abilidatnan, nos poder, nos potensial, nos lo no yega. Sigur, sigur. Angel, mi laga na bo. Esei tambe ta nos trabou. Señora Rosalia, masha masha danki. Um, bo por konta ku nos. Un placer. Ya bo san tin mester atrobe. Jurgen, bo por bula cuanto pipo ku bo ke, pero bo sa kaba ku bo te relevo. De cuarto empate. Oh. Nacho. Hey, botei, botei, botei. Que men boti casi men salario kuné. Que men no ta worry. Shona, masha masha danki pa estreno di nos tres. Um, otro siman, bosan lo haña mas uh, den siman ku ta bini. Bosan lo haña ken ta e próximo um, invitado, e tema i e panelistanan ku ta bai te dia ei. Um, nos ta trata semper pa ta e tres panelista ku un invitado. Pa nos sòru pa semper tin e variashon, bo mester nos Interakshon ku otro. Sí, semper um, opinion ta uh, loke kada hende tin di nan, pero atrobe e programa manera Nacho ta bisa ta pa hesnan mente abrí. Anto, ora bo ta mente abrí, esei ke men ku bo ta willing pa siña, willing pa skucha i willing pa opiná, formulá bo mes opinion di forma al kaso i konsiso despues. Shona, masha danki te otro siman ku Dios su poder. Djakinan mi ta bisa bosan keda pendiente, Once a Cup Always a Cup tambe ta den pipeline bek den un forma nobo, den un struktura nobo, e tin ku bai bira mas formal. Anto awor aki mi ta na Kòrsou, mi ta kere e e e invitadonan lugá di Asi via via streaming ku nan mi ta bai presentá serka nan na nan kas pa nan ku nan famia den nan gremio nos hasi programa serka nan lo kual ta algu tiki mas great mi ta kere pende. Shonnan te otro siman Nacho, Jurgen i señora Rosalia un felis anochi pa bosan. Danki, un felis anochi pa boso tambe i na tur ku a sigui i a duna nan aporte via di e tekstonan ku nan manda. Ah, sí, danki, danki berdad, sí. Sí. Bon shonan, Masha bye. danki y disculpa Bye bye. si ta tin algo di sonido den background, pero ta e yunan tin vakantie. Sí, pero Sí, bon, esei ta todo so que nos tambe ta woki, bo ta bo ta ñamo den situacion di improvisar, pero no, nos ta aprecia, hopi. Danki. Bon, ok, Bon, danki. esei ta si programa mas live ainda. Eh, juist. Sí. Ayo. Ayo. Ayo.